IFM News Regional. Idol John, go ahead. Nalukatanin na ti may katlo a Super Health Center iti Alcala, Pangasinan. Babay na ti inaugurasyon in sayang Kati Department of Health Regional Office 1. Según na kini Regional Director Paula M. Sidiongco, adadun tupay dagiti Super Health Center ang malukatan tapon maipadanon ang nalaklaka dagiti serbisyo ti salon at kadagiti residente. Imbatad na at ti Pangasinan iti kadakila na ti populasyon iti entero a Region 1 ket ito'y pay ti pakabirukan dagiti remote areas anarigat adanon dagiti health services. Malaksi ti daytoy ket ti padpadanon pa yan ti Health Regional Office iti Barangay Health Station isud gapon ng adadagiti equipment wenno medical tools no saren dagiti luglugar. Impakamo pa yan ni Sidiongco at adapay ti bukas wenno bagong urgent center and ambulatory services ti manamnama ang mabangon para pailang iti pagsaysayatan dagiti luglugar. Sa 99.5 Asing Lawag, Idol John Gustin Tatak or